Таатта улууһун Уолба нэһилиэгэр бу күннэргэ саҥа культурнай-спортивнай комплекс үлэҕэ киирдэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Тас көстүүтүттэн саҕалаан ис барааныгар тиийэ барыта аныгы материалынан оҥоһуллубут тупсаҕай тутуулаах бары ирдэбилгэ эппиэттиир культурнай-спортивнай комплекс үс сыл устата тутуллан бу күннэргэ үлэҕэ киирдэ. Республика, улуус уонна муниципальное образование бэйэбит үппүтүнэн хаччыбытынан тутулунна бастайа. Проект буоллаҕына Чурапчытааҕы Алаас диэн проектнай тэрилтэ оҥорбута. Саҥа тутуу Уолбаттан төрүттээх мелодист Игнатий Слепцов аатын сүктэ. Өр кэтэспит күннэрэ үүнэн, бүгүн эдэриттэн эмэнигэр тиийэ олохтоохтор бука бары үөрүүлэрэ үрдэ суох. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиэхэ наһаа элбэх ыалдьыт кэлэннэр, кырдьаҕастарбыт кэлэннэр алгыстарын анаатылар, үөрүүлэрин үксээтилэр. Уоннаттан бу хаҥа кулуппут ЭКСК-быт биһиэхэ өссө даҕаны элбэх ыччаты, элбэх нэһилиэк олохтоохторун барыларын түмэн спортивнай олоххо, культурнай олоххо иитэригэр баҕарабын. Бу курдук уолбаларга анаан этиллибит баҕа санаа барыта туолан, саҥа тутуу эркинэ сылаас, эйгэтэ сырдык буоллун. Ольга Тарабукина, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.